واه لا دابا بونجور المهم مسيو غادي دابا يعني نبدل بواحد الكلمه. بونجور تو الموند. هذا المرة كان والو. صافي عندك كونيكسيون هي شي راه تبان صافي. تبدل. واه تاي. Bonjour tout le monde. Tout d'abord, je voudrais bien remercier notre cher prof Belkacem Chadli et notre encadreur en même temps pour évaluer notre modeste travail. Notre groupe est composé de 4 membres, Nourdin Bahi, Ashraf Ben Qadi, Oussama Issaoui et dernièrement moi, Nouhaila Delal. Nous sommes titulaires d'un diplôme du 2e année spécialisé en développement informatique. Le projet de fin d'études sur lequel nous avons travaillé est intitulé de gestion clientèle d'un avocat. Comme nous venons de mentionner, ce modeste travail a été réalisé sous la supervision et consigne de M. Belkacem, notre encadreur, qui sont sa méthodologie, son orientation et ses conseils précieux n'auraient pas été accomplis. Et pour répondre à cet objectif, nous avons subdivisé notre travail en 3 chapitres d'importance inégale et complémentaire, à savoir. Dans l'introduction, nous avons défini le cadre de cette recherche portant sur le droit marocain. Dans le premier chapitre, il introduit par une présentation de la problématique et la solution proposée. Ensuite, dans le deuxième chapitre, on aura présenté la partie réalisation du site web, tandis que le troisième chapitre, notre intérêt est focalisé sur la partie mobile. En guise de conclusion, un résumé des points abordés avec les rapports de stage, points forts et difficultés rencontrées et perspectives à venir. En commençant par le sommaire, dans notre présentation, on va voir une information sur notre équipe, une introduction générale sur notre projet, problématique et la solution, nos applications web et mobiles, leur use case et la partie réalisation et finalement conclusion. Juste pour une petite formation et tout. Premier membre Nourdin Bahi, Ashraf Ben Qadi, Oussama Issaoui et Nouhaila Delal. En passant à l'introduction, le droit marocain est inspiré du droit français et tradition. أنا عندي غير ما راهش يتمشى لي ديال راه يبان لك جيستيون كليونتيل ما راهش يتمشى. ما راكيش دايره كاع راه يبان جيستيون كليونتيل باج دو كاع كونيكسيون غادي نقلع بارطاج ونولي نعاود. شوفي ما ديريش بارطاجي فوالا هي عاد درك وصلت الديابو الثالثه بصح ما راكيش مود ديابوراما راكي غير مود باوربوينت خصك دوزي مود ديابوراما باش تدوزي. كنت ديابوراما كنت مدوزه. ايه وصل جربي دركي دابا شوفوا ما راهش يطلع عندنا المود ديابوراما. شوفي راكي دايره بارطاج ديال فونادر ديري بارطاج بيرو. مسيو ما طلعتليش بارطاج بيرو. تطلع يولي شوف اكران ان داكور دابا وحتى دوزي دابا مود ديابوراما عاد يبان لنا حيت دابا راه عاد باوربوينت. دابا راهم يفوتوا فوالا دابا راه مزيان. دو جروب قلت لكم المهم نوردين باهي أشرف بن قادي أسامة عيساوي et Nouhaila Delal. Et en passant à l'introduction, le droit marocain est inspiré du droit français de tradition civiliste. Il connaît une évolution depuis 1913 et on assiste à l'apparition d'un droit positif plutôt que religieux. Les sources principales du droit marocain sont la Constitution, les décrets royaux d'Ahir et les lois votées par le Parlement.
En droit, l'avocat est un juriste dont les fonctions traditionnelles sont de conseiller, représenter, d'assister et de défendre ses clients, personnes physiques ou morales. En justice, on plaide donc pour faire valoir leurs droits et plus généralement pour les représenter par ailleurs. L'avocat s'acquitte une fonction de conseil mais aussi une rédacteur d'actes. Les avocats représentent et défendent leurs clients dans les affaires aussi diverses qu'un divorce, une succession, un légit, un vol, un crime, etc. Et de fait, certains avocats se spécialisent avocat d'affaires, avocat en droit du travail et avocat en droit de la famille. L'informatique est la science du traitement automatisé de l'information. Le droit peut être défini comme la science des savoirs juridiques et l'avocat comme un professionnel du droit habilité à conseiller ses clients et défendre leurs intérêts en justice. Suite à l'amélioration du travail d'un avocat à cette époque de la technologie, il sera plus souple et professionnellement d'intégrer un moyen qui facilite le travail au terme de cette épreuve. Nous allons proposer à un avocat cet outil qui sera une application desktop et aussi un site web pour ses clients et en ajoutant une application mobile facile à manipuler. En passant à la problématique, le domaine judiciaire est connu par le nombreux problèmes sociaux chaque jour. Alors les gens s'adressent lors d'un conflit à un avocat pour les aider à résoudre leurs problèmes au tribunal. Suite à cette attitude, les cabinets des avocats se chargent pour régler des disputes au tribunal. Mais au niveau de cabinet, les avocats se trouvent dans un délire de la gestion de leurs clients. On peut citer quelques-uns. L'accumulation des dossiers juridiques dans les casiers du cabinet d'avocats et cela propose des problèmes de la recherche et la perte du temps pour trouver un dossier qui appartient à un client. Aussi pour rester en contact avec le client, pour lui informer sur la situation judiciaire et ce qui s'est passé au tribunal lors de sa représentation. Les autres difficultés, donc on cherche des méthodes pour améliorer le travail chez l'avocat et la souplesse du contact avec son client. En passant à la solution proposée, selon la problématique citée dans le contexte problématique, on est face à résoudre des besoins, alors on va entamer la procédure suivante. Réaliser une application desktop qui sert à gérer les dossiers des clients, cherche multicritères par nom, numéro dossier ou date, pour faciliter la pénétration vers la cible désirée, consultation du journal des séances d'audience de tribunal, astuce alerte qui aide l'avocat à lui informer de rédiger les notes juridiques, imprimer des reçus de paiement pour les clients, consulter les statistiques annuaires des transactions client-avocat et dernièrement, traitement du dossier. En passant à nos applications, et je passe la parole à mon collègue Ashraf Benkadik pour expliquer notre diagramme, notre use case. سمع الو أنا نسمعك. Oui, C'est bien. cas d'utilisation. C'est ça notre cas d'utilisation. Les acteurs principaux sont clients, avocats et la secrétaire. Pour nous avons accédé à ça, il faut avoir obligatoirement d'authentifier pour l'acteur client peut consulter leur profil et peut modifier leurs données personnelles et ensuite pour consulter ses clients et leurs dossiers et peut aussi ajouter des comptes. Dernièrement,
pour l'acte secret, c'est là, elle a le droit seulement pour ajouter au client. Maintenant, j'ai pris un partage نديرو طالع d'accord. صبروا. طالع مازال راه عادة غادي تشرجع. نعاود نرفع. وقلع أشرف واللي عاود البارطاج. راني مبارطاج مازال والو. وليا واو يطلع ويولي يمشي. واو عاد غادي تجي. مازال مازال. قلعتي البارطاج انو هاي واني قلع أنا البارطاج. كان problème de connexion عند أشرف سي grave. كان خدام قبيله راك شفتو راه كنطلع البارطاج كان كلشي ممشي. سي ميو لو كان درتي لا كونتينياسيون. ماش عندي أشرف بلي البارطاج بلي عاود. راتات دروك كان قلعت البارطاج ها غادي نهضرو. مازال ما بارطاجيت. بارطاجيت راه طالع عندنا والو. عاود حيد البارطاج عندك واللي البارطاج يعاود من جديد. راني ولا انا هاي لا عندك نتيا هادشي بارطاجيه نتيا. راني عاد رديت
غادي نخرج ولا ندخل؟ الصفير هو راه طالع بلاتي شويه، صبر عليه شويه. لا هو تحيد مشى. هو ولا لا هو ولا سي غير نسيت ولا والو؟ مازال غادي نخرج كاع. هذيك الشيء اللي راه عنده ما عندكش انت انا هايله. لا مسيو ما راش عندي مسيو. الا بغيت نبديو بلا بارتي موبيل. ايوا جو كخوا هو يصيفط لشي واحد فيكم يبارطاجي له ولا ما عرفت كيفاش كومون فاش مابقاش يطلع. مسيو حيت هو اصلا كان صارت لنا كونفلي ديك نتاع باش يصيفط. ايه هو اللي والله لو صد عرفت غادي دابا نص ساعه كنا درنا ريونيون بيناتنا وكان كلشي خدام لابليكاسيون تمشات كلشي درناه دابا. هايله أشرف عنده بروبليم في الكونيكت. هو مشى يصايب الويفي، يطفي الويفي ويشالو، نتوما بداو بالموبيل. كوم فو ولا نبديو كاع يمكن معليش نقدو نبديو بالبارتي الاولى يعني نتاع السيت والاخر بيد ما هو نبديو بلا بارتي كليون. داك اشرف نبديو بلا بارتي موبيل صافي بيد ما شفت بالموبيل. انا راني في هاد الفيلم. Si je crois que je vais passer maintenant pour présenter l'application mobile. انا ما En عنديش attendant, مشكل واخا يلا il règle le problème d'hier. واخا. D'accord, je vais prendre la main maintenant, monsieur. Avant, monsieur, de prolonger, faire la présentation de l'application mobile, je veux faire une petite dédicace. Je veux dédier ce travail à mes parents pour que les sacrifices consentis pour notre éducation et nos études, nous le devons le tout. Aussi à mes amis, précisément Blali Eyoub et Badr Jawadi, et aussi Borouès, sans oublier Khawla Issaoui, pour leur coup de main, pour leur coup de main, et aussi pour leurs interventions. Bon, monsieur, je vais partager avec vous l'écran maintenant pour vous présenter l'application. Monsieur, pourquoi tu veux? مازال ما هيا جات واه راه نشوفو في الاستوديو درك واه.
C'est un Android. Ouais, Android. C'est un Android, monsieur. Bon, hein, monsieur, à la hauteur de développer une application qui répond aux aspirations et aux désirs de notre client, on a entamé une application flexible basée sur une démarche du creux qui va servir l'enregistrement des nouveaux clients, puis le faire enregistrer dans l'application desktop. Malheureusement, on n'a pas pu terminer cette procédure. Alors, l'application est la suivante. Je vais exécuter. Monsieur, vous êtes en train de voir. احنا غيبان لنا الكود Et maintenant, monsieur, ودابا راه طلع الديفايس واه. Bon, monsieur, on se trouve premièrement dans l'activité s'authentifier suite à la procédure de la confidentialité et la sécurité entre les clients et l'avocat. L'application sera ciblée seulement pour l'avocat. C'est pour cela qu'on a créé le login pour l'application. Bon, on a créé le user. C'est Houda Bdiari, le nom de notre client. Voilà. Je vais écrire le nom. Voilà, monsieur. Et nous avons créé un mot de passe spécialement pour elle. Bon, pour tester l'activité, je vais entrer un mot de passe erroné. Voilà. Pour tester l'application. Je vais cliquer sur le bouton s'authentifier باللغة العربية تسجيل الدخول. Voilà, il va afficher un message d'erreur, comme vous voyez. Vous voyez, monsieur, le message d'erreur? لا راه عاد مبلوكي. كانت شكرا وطرك عاد في اللوغين. واه. Monsieur, j'ai entré les données ديال واه كنت تشوفوهم. شفناهم هدى بدياري ولا شي حاجه بحالها. Oui, voilà, c'est ça, monsieur. Monsieur, vous voyez le message d'erreur اللي كيخرج؟ خرج غير في الساعه ومشى. Oui, monsieur, ما هذاك هو العبار ديالو. صافي Bon, ماشي d'accord, ماشي. monsieur, je vais entrer le mot de passe, le vrai mot de passe, pour alléger l'application. C'est AZERTY. حنا عاد دوك وصلنا الميساج ديالو راه باهي. معليش راك شويه روطار بيننا وبينك. Monsieur, c'est à cause de... واه راني عارف جو سي. Malheureusement. لا سي با غراف معليش. D'accord. Voilà, monsieur. Lorsque les informations entrées sont les vraies, il va entrer dans cette activité. Après l'authentification, l'application va diriger l'avocat dans la deuxième activité qui est, dans un premier temps, un multi-choix qui se présente comme suit. Bon, le premier bouton, c'est enregistrer un dossier, c'est إدخال معلومات موكل. Et le deuxième, c'est اطلاع على البيانات موكل. Le troisième, c'est supprimer un dossier, ça veut dire حذف موكل. Et l'autre, c'est modifier. باللغة العربية تغيير معلومات موكل. Bon, lorsque l'avocat clique sur le premier bouton, إدخال معلومات موكل, l'application se dirige vers l'activité d'enregistrement d'un nouveau dossier. Comme vous voyez ici. Si vous voyez l'activité. راه حنا نشوفوا مازال تغيير المعلومات بصح رانا عاد في ديك اللائحه الاولى. دروك تجي راه بيننا وبينك واحد 4 ولا 5 لا سكوند تاع الروطار. D'accord, monsieur. هيا عاد بانت درك اسم الموكل بطاقه الوطنيه. D'accord, monsieur. Bon, pour faire un petit test, je vais entrer un nom. Par exemple, je vais entrer Larry Yop. Pour بطاقة الوطنية, c'est quelque chose. Le numéro, c'est 0 quelque chose. Voilà. Pour l'email, on va entrer quelque chose.
Voilà. Pour Ism al-Khasm, je vais entrer mon nom. C'est ici. La date, monsieur, on va entrer une date quelconque. Numéro du dossier, ben, peu n'importe. Bon, ici, monsieur, ce sont des spinners pour choisir ce que l'avocat veut enregistrer, comme c'est là, vous voyez, monsieur. باهي حنا راه عندنا عذرة بدا يتكتب تاريخ الجلسة. طريقة باش يبان الناس واش راك باغي تكون. D'accord. Si je vais cliquer sur le premier spinner, qui s'appelle Qadia, il va vous montrer quelque chose. Voilà. Vous voyez? مازال. Ok. Ok. C'est bon. C'est bon, monsieur? Wow. Bon, il y a ici des choix pour que l'avocat choisisse la bonne réponse. Bon, on va choisir quelque chose. Comme on a Junhiya. Voilà. L'autre spinner, c'est الحالة. Montre حالة بعض القضايا. Comme vous voyez, monsieur, ici. Vous voyez le deuxième spinner qui s'appelle الحالة. مازال. D'accord. C'est bon, monsieur? Oui. Wow. الحالة. Bon, on va choisir quelque chose. Ben, je vais essayer. Voilà, on a choisi. Et on a le tribunal, le محكمة. Ben, il y en a deux tribunaux, ابتدائية والاستئناف. Ben, on va choisir l'une des deux. Vous voyez, monsieur? مازال. C'est bon. C'est bon, monsieur? Ouais. Ok. Après, l'avocat va entrer les données comme celle-ci. Il va cliquer sur le bouton إضافة الملف. Voilà. Il y a un petit message qui va sortir qui dit تم إدخال المعلومات بنجاح. Je sais pas شفتوه ولا لا. مازال. خرج monsieur le message. مازال. Non. Bon monsieur, c'est pas important ماشي d'attendre مشكل، le انت غير message. كمل، حنا غادي يبان عندنا روطار غير. Oui, d'accord. Après la finalisation des enregistrements, monsieur, on va retourner vers l'activité où il y a les choix. Maintenant, on veut visualiser les enregistrements. Bon, le deuxième bouton, c'est lui qui va servir cette procédure. Vous voyez, monsieur? مازال. Pas encore. Parce que je suis... عاد دابا كليكيت على اطلاع على البيانات الموكل وضربتي. C'est bon. Voilà, je vais cliquer. Vous voyez, monsieur? واش خصها يبان عندنا؟ حنا راه كطلع عندنا ديك monsieur كطلع واحد لاباج فيها كله معلومات متاحة حاليا. مزيان. صافي هي طلعت. Monsieur, هاد البتيت ايكون qui s'appelle جاري تحميل البيانات. Monsieur, c'est une alerte de dialogue. مزيان. Et voilà, monsieur. Ici, il peut visualiser les entrées. Ben, notre enregistrement, c'est là que vous voyez. Bon, après, monsieur, si l'avocat veut supprimer ou modifier un client, il va retourner vers la deuxième activité où il y a le multi-choix. On va cliquer sur... bon, pour un premier temps, on va cliquer sur حذف الموكل. Vous
Voilà, lorsqu'on clique sur le bouton, on va se diriger vers cette nouvelle activité où l'avocat peut supprimer un client. Vous voyez, monsieur. Vous voyez, monsieur, l'activité? واه Bon, notre enregistrement, c'était numéro 7. On va le supprimer. On va cliquer sur حذف الموكل. Si vous voyez le petit message, تم الحذف بنجاح. مازال شويه حنا راح نعد في 7. Ok. Mais ça m'intéresse, monsieur. سي بون. Là. Voilà. Monsieur, lorsqu'on va retourner vers visualisation, voilà, comme vous voyez, monsieur, on ne va pas trouver le 7e enregistrement que nous avons entré. راه عرفنا مبلوكي عندك في 7 حد صافي راه هنا ولا كاين. حنا معاك غير خدم نتايا وغير تقل شويه وصافي كاع ما ديرش علينا. حنا غاديين معاك. D'accord. Bon, j'ai laissé ce enregistrement qui apporte le ID6 pour vous montrer la modification. Je vais entrer maintenant dans le 4e choix où il y a تغيير المعلومات موكل. Voilà. Lorsque l'avocat clique sur ce bouton, on va diriger vers une nouvelle activité où il y a des petites constructions. J'ai écrit dans la première construction عند تغييركم لبعض المعلومات الموكل المرجو إدخال الرقم الذي يظهر في واجهة الاطلاع الموكل وذلك بإدخال ID أسفله. Donc on va entrer le ID ici, c'est le numéro 6. Ici الموكل on va changer. Là on va écrire عمر سايني. الطاقة الوطنية F55. Mais la date c'est 12. Numéro du dossier. Peu importe. On va changer ici. Vous êtes avec moi dans l'activité de modification? حنا هنا هو راك في رقم الملف. Ok. C'est bon, on va cliquer sur le bouton حفظ المعلومات. On va voir ce petit message qui dit تم تعديل بنجاح. Pour voir nos modifications, on va retourner vers l'activité numéro 2. Le petit menu. Voilà. On va cliquer sur اطلاع على بيانات الموكل. Et voilà. Comme vous voyez, monsieur. Les données sont bien modifiées. وي Vous voyez, monsieur? واه دابا حنا في المنيو اللي شفناها. Oh, ok, d'accord. Voilà, monsieur. Monsieur, vous voyez l'icône تاع المعلومات المتاحة حاليا؟ لا واه هي عاد جات واه. Voilà les informations que nous avons modifiées. Les voici. Monsieur, je voulais encore développer cette application pour qu'il puisse se contacter avec l'application desktop, mais j'ai trouvé plusieurs difficultés, plusieurs erreurs. C'est pour cela que j'ai abandonné ce développement. Je m'excuse. يوم مليح فيها اخي. J'ai fait seulement ces petits trucs-là.
J'espère que vous plaît. يلا شكون عندكم دابا؟ Monsieur, avant de terminer, je veux dire quelques trucs, si Hmm. vous vous permettez. Monsieur, ce projet مرحبا. présente une motivation pour exercer un savoir-faire dans un contexte réel, ainsi que contacter des problématiques qu'on ne trouve pas dans n'importe quel métier, ce qui va renforcer notre compétence technique et sociale. En plus, grâce au type des technologies adoptées par notre école l'offshoring, qui sont nouveaux pour nous, on a eu le privilège d'avoir un temps pour apprendre comment opérer avec ces technologies et considérations. Et merci. Je passe la main à mes amis. غادي نشوف لا البارطاج الباهي. Ah, heureuse. مليح. Oui. Pour notre site, tout d'abord, je vais vous présenter notre site web qui contient 12 pages web. C'est ça notre page d'accueil. مليح ما راش راك مزيان راك مزيان. راه مليحة مليحة. Ensuite, en cliquant sur معلومة تاعنا, on décrypte un peu sur la justice et des informations sur l'avocat. On n'a pas encore ajouté à cause de manque quelques informations sur elle. درنا عينا نتصلوا بها ما لقيناش كاع لي زانفورماسيون. Après les tâches معنا pour ce qu'ils, nous pouvons les contacter en envoyant un message à sa boîte email ou par téléphone, en passant pour afficher les interfaces de votre avocat. Maintenant, j'ai authentifié comme avocat. Après l'authentification, s'affiche notre page d'accueil, mais avec un autre menu pour faciliter la navigation entre les pages. Notons. معايا راه عاد في تسجيل الدخول. Ça? سي بون سي بون. Oui. En cliquant sur قائمة الموكلين, on affiche tous les clients et tous les clients de l'avocat. On a trouvé deux boutons pour chaque client. Le bouton 1000 C pour afficher les boutons, afficher les informations personnelles. L'autre bouton 1000 F pour afficher les paroles des séances de
Euh, Après, en passant à la page قائمة الجلسات. Page sert pour afficher toutes les séances d'audience comme vous voyez. On a رقم قضية، نوع القضية، الحالة، رقم اسم الشخصي، اسم اسم العائلي، اسم الخصم، تاريخ التقرير، رقم الجلسة. راح نعرف قائمة الموكلين. D'accord. صافي. Oui. Et cette page, pour l'affichage de ce tableau, il est trié par date, c'est-à-dire la séance d'audience la plus proche à la date actuelle se trouve en nom. Et en passant à la dernière page, إنشاء حساب. بعدا الريشيرش ملتي كريتير اللي درتو في قائمة الموكلين. زافي لي ديبلاسي. Il y a راها كاين في لاباج. هنا. On peut rechercher par بطاقة وطنية ولا اسم شخصي واسم العائلي. C'est un exemple. C'est pour بطاقة وطنية و اسم عائلي شخصي. C'est ça. Et dernièrement, la page إنشاء حساب, juste pour ajouter un compte, un client. Alors, j'ai authentifié comme secrétaire. Alors, pour la secrétaire, après l'authentification, aussi bien sûr, on affiche la page d'accueil comme d'habitude pour les tout, et elle ajoute des comptes pour les clients. Dans la page إنشاء حساب, on se trouve اسم المستخدم, بريد الإلكتروني, كلمة المرور, تأكيد كلمة المرور. Et après, elle enregistre le. Je vous remercie, monsieur et mes camarades, de votre attention. Merci. Maintenant, je passe la parole à mon collègue Oussama. Merci. Allô? وين رحنا هنا؟ سمعتو ديال السكرتير أنا وصلنا معك حتى لإنشاء حساب والريميرسيمون، وقلتي باش أن صاحبك أسامة يدوز فين. وي. On va laisser les remarques ou les questions حتى التالي. أسامة؟ أسامة؟ الو
راك بعيد قرب للميك، قرب للميكرو. راك بعيد ما رناش نسمعوك. دابا راكم تسمعوني مزيان؟ لا ودابا زيد قرب الميكرو عندك. وي دابا راكم تسمعوني مزيان؟ صافا بعدا احسن من الاول. ماذا بك يكون احسن بصح الا ما قديتش مع بعدا دابا احسن. Bonjour tout le monde. Allez, parfait. راكم تشوفوا؟ ما ما حناش نسمعوك أسامة. راكم تشوفوا دابا؟ واه دابا حنا نشوفو وحنا نسمعو. Voilà, c'est la page où le client va authentifier. دابا راكم تشوفوا؟ واه Suite à cette partie de l'authentification client, pour s'authentifier, diriger vers la page où ces infos personnelles s'affichent. Voilà cette link pour, euh, pour la modification. Voilà. Il peut modifier, il peut modifier ces informations si il y a une erreur ou quelque chose qui manque. Lorsqu'il termine ces modifications, après il clique sur le bouton Hifz pour sauvegarder les modifications. Et cette link pour revenir à la page de profil de client. Maintenant, je passe la main à Nouhaï. Merci. قلع البارطاج أسامة.
Vous voyez? Monsieur Hatban? Oui, oui, oui. Monsieur, après Osama, quand un client il veut consulter ses séances d'audience, en cliquant sur Jalasat, ils peuvent consulter tout ce qu'on a dit dans une séance d'audience avec les dates. En passant à la conclusion. Moi, je donne la parole. Oussama, نعم. la conclusion. Ce stage au cabinet d'avocat était très instructif dans la mesure où il nous a permis de diversifier et d'affiner nos connaissances théoriques d'une part, et de se familiariser avec le milieu professionnel d'autre part. Incomplet à cause de ce virus corona, mais le confinement nous a offert l'occasion d'apprendre des choses nouvelles. Les opérations qu'on a eu l'occasion de réaliser sont très enrichissantes pour notre formation. Elles sont bénéfiques car elles nous permettent d'élargir notre horizon et d'évaluer nos connaissances. On a aimé évidemment cette occasion de mettre en pratique certaines tâches de notre propre formation, mais ceci n'empêche qu'on a bien profité de ce stage et par voie de conséquence enrichir notre savoir-faire. Merci de votre attention. Ou désolé, on a fini, monsieur. Bon, je vous remercie moi aussi de ma part. Alors, je ne sais pas quoi vous dire. Alors, أقول لي بغيتها أستاذ ضحكة. hein, أقول لي بغيتها أستاذ. Bon, il y a quelques remarques. Eh ben, ouais, l'effort, il est là. Mais on sent que il y a une sorte de comment le groupe بحال اللي مخلخل, il n'est pas solide. ما كتحسش باللي il y a واحد le soutien ديال les uns avec les autres, d'accord. كنحسوا بكم تبريزونتي و vous êtes comment dirais-je, vous êtes très mou, بحال الا نتوما vous êtes pas convaincu avec votre travail. Non, monsieur, faut c'est savoir pas comme ça, monsieur. il faut savoir, sauf quand on veut présenter quelque chose, وراحنا جايين pour présenter, quel que soit le travail que nous avons fait, il faut le défendre. Il faut le défendre بواحد الطريقة acharnée. يعني on doit ressentir في النبرة نتاع la voix نتاعكم باللي vous êtes en train de parler de quelque chose اللي بالنسبة لكم نتوما c'est quelque chose d'extraordinaire. عاد بالنسبة لينا حنا عاد on va voir حنايا هذيك الساعة نتوما راكم جايين تبريزونطيو لنا, ولكن إلا حسينا باللي نتوما في
في البريزونطاسيون ديالكم نتوما مرخيين دونك اوتوماتيكمون حنا غادي نترخاو معاكم on va pas être très convaincu de ce que vous êtes en train de dire. Vous avez العيساوي qui est un membre اللي مرخي ومعجاز و il ne fait pas beaucoup d'efforts. أنا هذا هو الرأي ديالي فيه donc je sais pas comment c'était معاكم في الجروب mais d'après sa présentation كتحس به باللي la contribution ديالو في le travail c'était pas très important. bon أشرف ما عنديش معاه مشكل في les compétences techniques ديالو malgré que normalement j'attendais أنه في la partie site web يكون دار quelque chose de beaucoup mieux. C'est pas ce que j'attendais de lui يعني vraiment j'attendais quelque chose تكون شوية un peu plus performante. يا أستاذ مع هاد كورونا والله إلا حسيت براسي ترخيت في هاد الشهر شوالة. bien sûr شوف على العيا تقول لي tu es mon étudiant واخا غير عام يعني عام سي لارجومون سوفيزون باش نعرف كل واحد فيكم دونك نورمالمون لو كان خدمت بالريتم تاع اشرف اللي نعرفه في لو ديبي دو لاني نورمالمون تكرك درت شي حاجه ما احسن من هادشي سي سيغ اي سيغتان باسكو لو نيفو ديالك سي بالنسبه لأسامة معجاز وديجا هو كيحس براسو بلي النيفو ديالو شويه ناقص دونك كيزيد يتكى على ديك القضيه باش يزيد يعجز ماشي باش انه يريقل لو نيفو ديالو وينوض يتحمس ويخدم ويدير بوكو ديفور هو لا بالعكس سي ان بوين اللي هو كيزيد يعجزو وكيزيد يرخيه وبطبيعه الحال في لا بريزونطاسيون ديالو اون فو تري بيان بلي ودي سي با غران شوز. بالنسبه لنهيله كتعافر كدير لي زيفور سي فري انها مجهده دو طون زون طون باسكو تبغي يكونوا الحوايج وما كتوصلش وكتستريسي اكسيتيرا مي كوم ميم ديك لونفي والاخر كاينه هنايا دونك جوي توجور دي بلي في لا بيرسوناليتي ديالها il faut être un peu plus forte ما تكونش دايره غير كيما نقولوا غير كي الفراشه ترو فراجيل وغير الحاجه اللي تجي تديها تاكرازيها وتريح الارض وتبقى تندب. il faut c'est un domaine ماشي نتاع الدراري بوحدهم سي ان دومين تاع تو المون. يا دي في اللي مشاو بعيد في لو دومين دو ديفلوبمون ولكن قلت لكم كما قلت لكم قبيله ا كونديسيون دو ترافايي في النهار بليزيور اور داكور. بالنسبه لباهي je vous ai toujours dit باهي سي كيلكان لي الراس فيه بزاف تاع لي زوتوروت يعني دوك لي زوتوروت اللي عنده بزاف في الراس لو كان يتجمعوا كاملين يوليو غير اوتوروت وحده اللي دايه الدومين ديال لانفورماتيك والدومين بروفيسيونيل غادي يقدر يمشي بعيد اون ترافايو ان بتي بو لا كومونيكاسيون ديالو. دونك لو كوتي اوداس الهضره الزعامه هذه كاينه دونك il faut régler un petit peu le niveau de français ديالو ولو نيفو دو لونجلي ويحيد كاع لي زوتوروت اللي في راسو ويحط في راسو بلي كاينه شي حاجه غير حاجه وحده سميتها المستقبل ديالي في الدومين انفورماتيك ما غاديش يندم عليها. بون سي تو سي جست واحد التدخل سي البروبليم عندي في لا لونغ فرونسيز كو انني انا كنت اورينتيت لونجلي بزاف حتى وليت في لا لونغ فرونسيز المهم نيفو ولا نيفو عندي موين ما كنت فيها مزيان انا il faut récupérer le niveau اللي كان عندك دونك ما غاديش دير مجهود كبير باسكو ملي كنسول الناس اللي راهم في هذا الدومين تاع الانفورماتيك كنقول لهم نتوما باش كتخدموا باش كتقراو شي كيقول لك الفرونسي وشي كيقول لك لا خاصك تقرا بالونجلي داكشي اللي كنقراو بالونجلي بزاف. شوف لي دو شوف l'anglais c'est pour travailler ولو فرونسي حنا نو سوم ان بي فرانكوفون يعني اكثر من واحد 60 ولا 70% في لي كونتاكت ديالك غادي تحتاج انك تيفا كومونيكي اون فرونسي. لونجلي مزيانه اللي عنده لونجلي مزيانه تحتاجها في لا دوكيومونطاسيون تحتاجها في لي ريشيرش
تحتاجها من تعامل مع دي جون اللي غادي يكونوا من الهند ولا غادي يكونوا من لي زيتازوني ولا من لا غراند بريطانيا. تحتاجها في لي فوروم، تحتاجها في لي جروب اللي غادي تدخل لهم، سي تري بيان. ولكن او نيفو ناسيونال وحتى كاع باغ حتى كاع الا قلنا في لي زيتود ديالك غادي تحتاج لو فرونسي، وانت ديجا في لورينتاسيون لا ماجوريتي في لورينتاسيون ديالكم فوز اورينتي فيغ فرنسا، دونك سي لو فرونسي. فهمتي؟ لا ماجوريتي ديال لي زونتربريز اللي كيجيو يتانستالاو هنايا وكيخدموا معاهم الدراري كتلقاهم دي زونتربريز فرونسيز، ولا حتى الا ما كانوش دي زونتربريز فرونسيز كيستعملوا لا لونغ فرونسيز باش يكومونيكيو مع الناس اللي عندهم هنا، باسكو سي لا دوزيام لونغ نتاع البلاد. داكوغ. مي اللي لقى النيفو ديالو في العربيه ولقى النيفو ديالو في لو فرونسي وكان مزيان في لونغلي، هذا سي اكسيلون. داكوغ، هذا سي اكسيلون. مي مالغري سا ريست بالنسبه لكم كما قلت لكم جاتوندي ان او نيفو رياليزاسيون فريمون ديروا شي حاجه ما احسن. داكوغ. دونك جو فودري بيان انكم بون هو اشرف هو بالنسبه ليه استعرف باللي كان مرخي في لا بيريود ديال لو كونفينمون. باهي بون il a fait un effort في لا بارتي موبيل، ولكن سو ني با اسي. هنا غادي نهضر على واحد لو بوين ديال انكم دائما ملي كيكون عندكم ان سيغتان نيفو، الا افترضنا ان داك لو نيفو اللي كيكون عندكم لا جو بارل اون جينيرال، الا افترضنا بلا داك سيغتان نيفو اللي عندكم كيكون شويه ناقص، راه ملي كتجيو ديروا واحد المجهود، من كديروا واحد المجهود غير بسيط نتوما كيبقى يبان لكم بلي درتو مجهود كبير، بصح النهار اللي توصلوا لانكم كتبقاو تخدموا وكتدمروا تضربوا تماره لواحد المده طويله، راه لو نيفو ديالكم كيطلع، وكتبقاو ملي كتخدموا بزاف كيبان لكم بلي خدمتو غير شويه. يعني راه ما نعطيكم مثال، باغ اكزومبل واحد السيد جاب 4 سنين ما تريناش، راه نهار كينوض كيتريني 10 دقائق كيبان له باللي دار شي حاجه وسي فاتيغو وعرق وعيا ويبقى غيشرب في الماء ويبقى غيلهات يجيب له راسو باللي دار ما نعرفت واش تا. ولكن واحد السيد اللي عنده 10 سنين ولا 15 عام ديال لونطرينمون كوتيديان، راه ملي كينوض مال في تريني ساعه، راه ملي كينوض يتريني جوج سوايع كيجيب له راسو باللي ما دارش شي حاجه كبيره، يعني راه زاد غير واحد شويه. سي كوم سا الخدمه. جو سي با واش المثال اللي عطيت زعما بين لكم شنو بغيت نقول لكم، مي هو هذا معقوله يخصكم في الدومين انفورماتيك تضربوا تماره ديال واحد العوامات، باش من نهار كتبقى توقفوا على شي حاجه وتمشيو تقلبوا ساعه جوج سوايع 3 سوايع نهار يومين ما كتحسش باللي عييت، راسك ما كيقولكش عييت، باسكو لو كور ديالك راسك مولف انه يخدم مده طويله وما كيتشكاش، ما كيقولش علاش وما كيقولش بزاف عليا، يعني بالنسبه ليه سي نورمال. ودائما راني كنقولها لكم وغادي نعاودها لكم عاوتاني بلاتي، راه حنا في واحد لو دومين دابا تري بروموتور، فيه الفلوس، فيه لا كومبيتونس، فيه الخدمه، كلشي موجود، مي خصكم ديروا اتونسيون، خصكم تكونوا في المستوى، باسكو الا ما كنتوش في المستوى غادي تدخلوا لواحد لو دومين اللي تبقاو غير تخبزوا وتلقى راسك غير تما تدور وما غادي توصل حتى لشي بلاصه. داكور. دونك سي سا كما كنقول انايا دابا دوماج، دابا سي فريمون دوماج انك كتلقى دي جون دابا ماشي عليكم، يعني دي جون اللي تخرجوا وراهم في الدومين بروفيسيونيل، وللاسف كيخلص واحد المنضه هزيله وغير تما يدور. علاش؟ باسكو لا كومبيتونس ديالو ما كباش لا كومبيتونس نتاع الناس اللي كيدخلوا الفلوس. الناس اللي كيدخلوا الفلوس حتى هما دي زانفورماتيسيان، ولكن سي دي جون اللي مولفين يدمروا مولفين تماره ودائما سباقين لا كومبيتونس، وهو غير في داك الشويه اللي كيعرفوا كيدور تما في ديك 2 فرنك يقبضها في لا فان دو موا ويصرفها، ويعاود ثاني يقبض ديك 2 فرنك في لا فان دو موا ويصرفها، وغادي وان سيغتان مومون غادي يلقى راسو طاحت عليه الغبره وما غادي يديها فيه حتى شي واحد. دونك فيت اتونسيون. ولكن on vous remercie. Dans tous les cas, vous avez travaillé pendant 3 ou 4 mois. Vous avez essayé de faire de votre mieux. Et ça mérite on vous remercie. Ou bien sûr, c'est pour vous encourager. Mais c'est pour vous dissuader ou là non, c'est pour vous encourager ou pour vous dire que chacun de vous a un double dans le domaine.
غير هو اللي خصو يحدد ديك بلاصتو فينا هي، اشنو هي البلاصه اللي راه باغيها، واش باغي يكون في لو با داشال ولا باغي يكون في لو هو دو لاشال. فوالا او سويفون. ميرسي بوكو. مسيو قبل ما نكملوا، راه كاين واحد لابليكاسيون مسيو كنت جبرتها غير باغازار، سميتها جيكس كود مسيو. كتعطيك واحد المهم هي ابليكاسيون موبيل كتعطيك كاع لي كود اللي كيخدموا بهم في لو موند اونتي، من سي سي بلس بلس سي شارب اش بي بايثون. ملي خص الواحد يبوكيني هي دايره بحال الكتاب وفيها ما يندار الصراحه. انا بارطاجيها لنا في الجروب. والخاصة انا كنت نبوكيني غير فيها على حساب لوندرويد، وجبرت فيها شلا صوالح مزيان. تعرف نقول لك باهي، تعرف لو كنوضوا نهضروا على لا دوكيومونطاسيون، انا في هذا الكونفينمون هذا مكثرت ما لقيت لا دوكيومونطاسيون حتى هملت. يعني دابا اللي راه خاص وشنو دابا الناس على من راها تقلب دابا. علاش نتوما لا جينيراسيون ديالكم سي ديفيسيل انكم توصلوا للمستوى اللي راه حنا باغيينو حنا ولا اللي خصكم توصلوا له، باسكو فو شيرشي دو شوز. فو شيرشي الحاجه اللي في السعر وما فيهاش الهضره بزاف. ما هاد ما كتوصلش. الاغلبيه دابا ديال بحال كما قلت لكم واحد لو جروب راني يلاه دخلت له، فيه لي زانفورماتيسيان جداد لي سينيور اللي خدام في النازا اللي ما عمرو ما بروغرامر عاد باغي يتعلم. المهم فيه واحد لا بوبولاسيون متنوعه. لا ماجوريتي ديال الجداد ديال لي نوفو شنو يبغي كتلقاه داير لك بوست داير لك كيستيون يقول لك انا بغيت نتعلم بيتا، وهو ما يعرفش يكتب جرام، ما يعرفش يكتب سطر في الالغوريثم. واحد يقول لك انا بغيت ما رانيش عارف بغيت واش نقدر نصاوب ابليكاسيون في 15 يوم، ولكن انا راني ما عمري ما ديفلوبيت. شفت لي سبري اللي راهم يجيو به الناس تحفل سي با سا، فهمتي يعني. ويقول لك الله يخليكم تكون شي حاجه فيها غير شويه. ما يمكنناش شوف، ما يمكنناش نوصلوا لواحد المستوى دو بيرفيكسيون بشويه. راه باش توصل لمستوى دو بيرفيكسيون يخصك بزاف، ضروري خصك بزاف. يعني في الوقت الحالي راه ماشي لا دوكيومونطاسيون كيمونك لا في الفرنسي لا في العربيه لا في لونجلي، موجود الخير وفي جميع الشيء اللي بغيت موجود. سيرتو ملي كنهضر ما كنهضرش على لابارتي فيديو، كنهضر على لابارتي كتوبه وسيت. يعني كنهضر عليها اون طونك دوكيومونطاسيون. واليوم الفري راه ولا لعلك ترضى، ولكن المشكل اللي كاين وشنو هو؟ فرا اللي يقرا، فرا اللي عنده لا باسيونس باش انه يقبض واحد لو سيت ويخدم فيه 15 يوم وهو يخدم على داك لو سيت ولا على داك لو لونغاج ولا على ديك لا ميثود اللي راها مبوبليه. هذاك النوع نتاع الناس هو دابا اللي راحنا كنفتقدوه، حيت دابا عندنا لو بروبليم ديال العجز وعندنا لو بروبليم ديال الملاهي اللي هما فيسبوك تويتر الانستغرام. هادو ما مخليناش اننا المجال اننا نتلاهاو مع نبنيو الشخصيه ديالنا والمستقبل ديالنا وهذه. دونك انترنت فيها هكا وفيها هكا. دونك ولكن المشكله ديالنا حنا الاغلبيه ديال وليداتنا كيمشيو لو كوتي ديال غير اللعب والافلام والملاهي وهذه، وكيخليو لو بلوس امبورطون اللي كيعطيهم انهم يبنيو المستقبل ديالهم. اما من ناحيه لا دوكيومونطاسيون حديت ولا حرج. ولكن لي بارطاجينا وكنشكرك على هذا الصيف هذا استاذ. ممكن بحال هكا تبقى مره تربي لنا دي زيكزيرسيس هكا في الاندرويد ولا فاش ما. مرحبا ان شاء الله يدير ربي الخير. اللي بغى يخدم واللي ما بغاش براسو ان شاء الله. غير واحد ياميليوري الكومبيتونس ديالو صافي. هذا الكونفينمون الصراحه استاذ انا ما نكذبش وان شاء الله كنت اورينتيت الاندرويد، كنخدم بزاف في الاندرويد. يعني حتى هاد لابليكاسيون اللي درناها لهاد المحاميه يعني باش تزيد فيها شي صوالح ما جايينش، كيكونوا اور سيجي فهمت. دابا كما قالوا دابا راه غادي تكون عندكم 3 شهور بوغ بريباري فو زيكزامان و بوغ ترافايي اوتر شوز. دابا راه جايه شهر 6 و7 و8 راه اللي ما استغلهمش، اللي عنده بروبليم في الكومونيكاسيون ما خدمهاش غيمشي يموت، اللي عنده بروبليم في لونجلي وما ريقلهاش غيمشي يموت، اللي عنده بروبليم في البروغرام ديال البريمير اني وما ريقلش راسو غيمشي يموت، اللي كان في خاطرو يتعلم شي لونغاج وما تعلملوش كاع ما يبقاش يقول انا يا بنادم. راه تعرف شي كتهضر على 3 شهور صاحبي. تصور معايا انكم كتهضروا على 3 شهور
3 شهور يعني حنا غادي نحيدوا الحدوده، يعني كل شهر نقولوا تقريبا فيه 25 يوم، يعني كتهضروا على 75 يوم. 75 يوم انت الا خدمتي غير 4 سوايع في النهار على شي دومين اللي راك باغي شي لونغاج ولا شي حاجه اللي غادي تطراسي الاهداف ديالك، 75 يوم 75 يوم مضروبه في 4 تعطيكم 300 ساعه. عرفتي هي 300 ساعه؟ مش انا 300 ساعه، تعرف 300 ساعه تقدر تضرب فيها 2 لونغاج تولي فيهم، تولي طير في دوك لي 2 لونغاج الا ضربت 300 اورو. داكشي اللي راني باغي ندير اما الصاد تعرف باسكو تعرف الا ضربت 300 اورو غير في لونغاج واحد غادي تولي ان اكسبير. ولا كاين هنا فاش بقات، واش بقات انك واش غادي تقدر تخصص 4 سوايع في النهار لديك الحاجه من غير حياتك وبريباراسيون ليكزامان وهادي سي با سا وليداتي. راه لا جينيراسيون اللي كينعسوا يقصروا حتى الفجر ولا حتى الفوت الفجر مع فيسبوك ومع الواتساب في الشاط والهضره الخاويه، ويصبح ناعس حتى للزوج وينوض كاع مبنج بحال اللي بايت في شي بنوار نتاع البيره. واش غادي يدير هذا واش غادي يدير؟ راه يكذب على راسو بلي انه غادي يدير شي حاجه. ما غادي يدير والو. انا صاد راني هاد الصيف استاذ هاد الشهر اللي بقات كيما قلت انت استاذ فريمون راني باغي نخدم فيها، لحقاش استاذ هاد الكونفينمون ملي كنت بقيت جالس مع مخي ونفكر انا جو سوي في واحد لاج تاع 25 يعني راه استاذ بدا يطلع معايا، هما الدراري يمكن راهم عاد باقيين صغار مازال ما عارفين، بصح انا اللي راني واصل لهاد اللاج مع اللي راني حاسس بلي استاذ بدا يطلع معايا نورمالمون في راسي واحد لافونير. شوف غادي نهضر معاك، ما كيبان لك والو. شوف لا استاذ غير اسمح لي نكمل لك وهضر استاذ. باسكو استاذ انا راني كنفكر فوالا احنا غادي نفوتوا الاخر ليكزامان في سبتمبر، شنو غادي ندير انا ابخي سبتمبر؟ ما نكذبش عليك ما رانيش عارف كاع فين غادي نمشي، واش نكمل قرايه ولا نخرج ندبر ان طرافاي، فهمت استاذ؟ داكشي علاش راني باغي نبوس انا هاد 3 موا اللي بقاو استاذ، ما نكذبش عليك غادي نعطي فيهم العطاء، باسكو راني حسيت براسي واحد النيفو اللي مويان وناقص، ما بين مويان وناقص. هادشي اللي نقدر نقول لك ها استاذ. وراني حاليا كنتبع لي فيديو ديالك نتاع لي زالغوريثم والاخر استاذ، بحال اللي يقول راني كنعاود من الاول، باسكو انا طلعت على واحد لي بيلي اللي كانوا ما مخدومينش مزيان، ما نكذبش عليك. سيرتو سي شارب استاذ انا العام اللي فات ما كانش عندي ما وقيلا هو اللي خرج عليا في ليكزام، داكشي علاش راني باغي استاذ نحلو صفحه جديده واميليوري راسي براسي باش ما يهزنيش الماء. شوف باه ياك تعطيني لوتوريزاسيون نهضر معاك بصراحه. واه استاذ شوف باه نقول لك واحد الحاجه. وصلت 25 عام ومازال ما لقيتش طريقك. الا غادي ناخذوها من الكوتي الساهل اللي كياخذوه كاع الناس، بلاتي غادي نحيدوا البارطاج باسكو هادي نحيدوا لونجسترمون باسكو الهضره ديالنا الدخلانيه غير في لاكلاس.